Afu, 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 afu. Kufu F, mefe, F, estafa, papa, safandofo. En este video tengo que hablar durante 24 horas solamente en F. Y por cada vez que me equivoque, le tengo que dar 10 pesos a mi hermanita menor. Empezando desde ahora. Bufu F, nofos, difi, afas, afa, bufu F, lopos. Hola, ¿cómo estás? Hablan gordita preciosa. Bufu lafa, afa, bufu F, lafa. ¿Ya ves cómo está? ¿Ya ves cómo quedó? Sofo, lofo, bufu F, dofo, afa, blafa, F, nefe, tofo, dofo, F, el difi, afa. ¿Sí? No, yo no voy. ¿Tú quieres hablar así como está hablando él todo el día? Bufu F, nofo, difi, afas. Viviana, good morning. ¿Apa, lapa? Bufu F, nofos, difi, afas, mafa, afa, mafa, mafa. What? Efestofoi defes sufu javandofo afantufun. Mi finofo viviava, difi sefe, que kufu efe, mufui, rapa, tofo, kufu efe, defe, sapa, ñu, yu, un, nefe, afantufun, efen, apa, mapa, ñapa, nafa. Ufus tefe, defe, kufu efe, crefe, efen, defe, jefe, lofo, apa, kufu ifi, efen, lofo, gofo, nefen, tapa, rifi, ofo, ifi, lofos, kufu efe, mapa, nefe, kufu, efen, bafan, apa, papa, arefe, efer, efe, efel, trofo, ifi. Mofo, pifi, defe, ofo. ¡Ah! Bufu, F, nofos, difi, afas, mifi, afa, bofor. Mefe, tefen, gofo, kufu, F, pafañafa, efen, F, tefen, gofo, kufu, F, afa, sefe, tafa, F, afa, efen, F, tofo, tofo, lofo, tefen, gofo, kufu, F, afa, sefer, efen, F, tofo, tofo. QF o Fondava. ¿Qué rollo, mi Pablito? ¿Cómo andas? ¿Para cuándo nuevo video? ¿Para cuándo? Mafan, dafa, safa, lufu, dofos. Jafa. Sifi, Yofo, Manfa, Dafa, Zafa, Lufu, Dofos. Así grande. Todo me puso, el que está grabando, me puso esta cinta. Yofo, tefe, defe, bofo, trefe, ifin, tafa, fefe, sofos. Sifi, sifi, sifi. Ofo, kafai. Ofo, lafa, ofo, efel, defer, sefer, difi, afa, defel, refe, tofo, i, sefe, krufu, sofo, kofon, ufun, difi, afa, kufu, efe, efestofoi, afa, sifi, efen, dofo, ufun, refe, tofo. Bafa, mofon, afa, efem, befe, safa. Sifin, kufu, efen, tafa.
afa, blafar, efen, efe. Y a ver, dilo en inglés. Tienes que hablar en inglés. A ver, dilo en inglés. Efestofoi, afarmafandofo, ufun ofosofo. Ufu, ifi, efer, efen, befer. Tofo mafa fa na fa. Ufefe gafa lofo. Efestefe chofo cofo lafa tefe efel choco fo chocofo lafa tefe mafa rifi cofo cufu efe kefe efe profo bafa dofo sefe lofo refe cofo mifi efen dofo mufu chipi sifi mofo sofo lofo ufun pefe dafa sofo pofor kufu efe nofo kufu ifi efe rofo sefer ufun gofo lofo sofo. Oh! De felifisifi ofo sofo. Afa orifi tafa, defen gofo, kufu ufu efe stufu difi ifi afar, pafarafa, ufun efe safa mefe en efe trafa ofor difi nifi afa ofo difi ifi bafa mofo nofo mefe efen kafan tafa. Afa mofos, afa lefe efe lafas, bafa lafa brafas, mafas lafar gafas, FNF. Bafa mofos, afa efe stafar, sufu bifi efe ndofo, defe, nifi defel, efen kafa dafa pafa lafa brafa. I jafa lefe defe bofo, ifin kufu efe ntafa pefe sofos, afa mifi efer mafa nafa. Ufunofo, kafa lefe ifi dofos kofo pifi ofo. Dofos, pafa rafa lefe pifi pefe dofo. Trefe, afartefe rifi ofos klefe rofo sifis. Sifin kofo, efe lefe ktrofo dofo mefe stifi kofo. Sefe ifis, efe lefe ktrofo kafar difi ofor grafa mafa. Sifi efe tefe, ofo tofo rifi nofo lafa rifin gofo lofo gofo. Oh! Oh! Ofo tofo rifi nofo lafa rifi gofo lofo gofo. Lofo difi fifi sifin efes tefe nefer tufus pafa lafa brafas efen lafa mefen tefe. Ofo chofo efel ofo chofo ofo chofo. Ofo chofo efe lefen trofo efen sefe pafa lofo grafa mafa. Oh, shifit. Ofo shifit. Nufu efe befe. Efe lefe trofo efem sefe pafa lofo grafa afifi afa. Difi efes. Efes tefer nofo klefe ifi dofo mafas tofo ifi defe ofo. Ofon sefe. Efe lefe trofo efen sefe pafa lofo grafa fifi stafa. Efe lefe trofo efen sefe pafa lofo grafa fifi stafa. Jafa? Jafa? Jafa!
Ifi sefe gufu ifi mofos. Afan sifi dofo ofo chofo ofo rafa lefe defen gofo que gufu efe dafar famifi efer mafa nafa sefe defe dafa pefe sofos. Spafa gefe tipi. Traducción espagueti. Sofoi y fo y fintofo lefera fantefe afa lafa cojo zafa Bien, humano. afa nafa tufu pufu efe defes afa plafar efe nefe. Afan sifi dofo sefe ofo rafa y lafa vefer dafa afa sifi dofo mufui complifi kafa dofo me fe efe kifi bofo kafa dofo pofor kefe yofo pefen safa bafa kefe sefer efe nifi afa kefe afa sefer efen kafa dafa bofo kafa peferofo nofo fe difi jofo sufu yofo y nifi bafa peferofo lofo kafa bifi efe afa stafa aofo difi tapa efen dofon sefe efes kofo plifi kafa dofo lefe defe bofo afa mifi efer mafa nafa ofo chefen tapa pefe sofos. Papa ñafa nafa defen gofo ufun efek safa mefen afa lafas ofo chofo defe lava mafa ñafa nafa efes peferofo kefe nofo papa sefen lifis tapa lofos pepe ofo mafa ñafa nafa buefe nafas nofo chefes. Debes kapan seven. Bufu efe nofos difi afas sofol lafas ofo chofo fex trafa difi nafa mifi kafa defe flufu ifi dofo bafa lifi efen dofo mafa drefes nofos befe mofos efen ufunafa oforafa nufu efe ofo chofo sifi efe tefe pon sinkifo sisqua trefe sefe dofo. ¿Qué onda? Ya se acabó. Fueron 24 horas, estoy todo despeinado porque no me he arreglado ni nada. Una disculpa, me van a tener que conocer así. Pues ya fueron las 24 horas de hablar en F. Y para que vean que sí lo hice. Buenos días, abuelos. Buenos días, mi querido y fino nieto. Y nada más para comprobar, ¿verdad que hablé durante 24 horas en F? Afirmativo. Sí, señor, afirmativo. ¿Y qué te pareció? Me pareció... Buenos días. A ver, ¿verdad que ayer hablé todo el día en F? Sí, ¿Sí o no? sí. ¿Y qué te pareció? Bien. ¿Bien? Buenos días, mamá. Buenos días, Mejor Pablo. en F. No, es que... Mejor en F. ¿Verdad que hablé todo el día en F ayer, mamá? Sí, 24 horas. sí, te afectó el ejercicio, Pablo. Tú, es tuyo, lo que te debía. ¿Qué te pasa? ¿Por qué eres así? Pues, ¿por qué no me lo diste ayer? Pero te los acabo de dar. ¿Y por qué no me lo
decir. Perdóname, Ana. Pero te estoy dando 20 pesos de más, ¿eh? Para que los ahorres. Yo te voy a dar 500. ¿Algún día me vas a dar 500? Bueno, pues voy a estar esperando cuando crezca.